Assalamualaikum semuanya, kembali lagi di channel Mama Nami. Video kali ini kita mau food preparation untuk sayuran aja. Nah, semua total sayuran ini aku beli hanya dengan Rp30.000. Yuk, bagaimana cara aku mengatur food preparationnya? Tonton sampai habis ya. Wortel ini adalah salah satu sayuran yang wajib banget harus dibeli setiap kita belanja ke pasar, karena wortel itu bisa diolah berbagai macam masakan, baik itu mau ditumis, mau dibikin capcay, mau dibikin sop, atau bahkan bisa dibikin gorengan. Oh iya, sebenarnya di bawahnya kalian bisa alasi tisu ya, tapi berhubung tisunya aku udah habis dan aku belum beli lagi, jadi nggak aku kasih alas, nanti aku alasinnya menyusul. Belanja kali ini bukan aku yang ke pasar ya, tapi suami aku. Karena suamiku hampir tiap pagi itu selalu ada di pasar minggu. Nah, jadi sekalian deh. Jadi di sini aku nggak bisa jelasin ya per sayuran itu harganya berapa. Karena semua sayuran ini yang ngasih adalah penjualnya. Suami cukup ngasih uang 30.000, terus ditinggal kerja. Nah, pas pulangnya diambil. Kalau nitip belanjaan sama suami itu aku nggak pakai list. Keuntungannya aku bisa dapatkan jumlah sayurnya lebih banyak dari biasanya. Namun ada kelemahannya juga. Aku ngelis apa yang akan aku masak itu setelah sayuran sudah ada. Tujuan video ini untuk berbagi pengalaman bagaimana cara aku mengatur kebutuhan rumah tangga. Jadi nggak bisa disamaratakan ya. Kita aja tinggal di tempat yang berbeda, pasti harga kebutuhan pun nggak bisa disamakan. Jumlah orang, kemudian kesukaan kita. Ambil sisi positifnya aja ya. Sayuran berikutnya ini ada kacang panjang. Kenapa sih kok nggak dipotong dulu? Kan biar cepet nanti masaknya. Nah, di sini aku mau cerita ya. Jadi aku pernah kacang panjangnya aku potong-potong terlebih dahulu. Nah, karena saking lamanya ya 2 atau 3 hari nggak aku langsung masak, dia cepet banget kering dan dimasaknya kayak kurang sehari gitu lah. Nah, akhirnya aku memutuskan kacang panjang untuk tidak aku potong terlebih dahulu. Jadi kalau besoknya mau aku masak, malamnya baru aku potongin deh. Untuk sayuran yang ukurannya besar-besar kayak labu siam, ada jagung, kemudian ada oyong, nggak aku taruh di dalam kotak. Karena kotaknya nggak ada ya, nggak ada yang muat. Jadi aku langsung masukin aja, taruh di bagian bawah kulkas. Nah, aku sebut sayuran ini itu namanya oyong, tapi ada juga yang bilang gambas, atau bisa jadi di daerah kalian berbeda. Di sini masih ada sisa wortel 2 biji, aku langsung masukin ke dalam kotak wortel. Penghuni kulkas yang udah agak lama, ini dia sayur-sayurannya, ada kol, kemudian ada oyong, ada jagung, semuanya sisanya tinggal dikit-dikit aja ya. Sayuran sisa aku jadikan dalam satu kotak, biar nanti mempermudah ketika mau dimasak agar mereka dimasak terlebih dahulu. Sayuran ukuran besarnya sudah selesai, aku taruh bagian bawah. Sekarang untuk sayuran yang sudah ditaruh di dalam kotak, kita tata di dalam kulkas bagian atas.
Sayuran sisanya aku taruh di dalam satu kotak biar nanti mudah ya kalau mau dimasak. Karena yang lama harus aku masak terlebih dahulu. Si sawi putih kotaknya nggak aku tutup karena aku lupa tutupnya di mana. Ternyata masih kurang satu. Kentang aku nggak taruh di kulkas ya, tapi taruh di luar aja. Nah, ini dia hasil food preparation khusus untuk sayur. Nah, pasti ada yang bertanya dong, kenapa nggak ada lauknya? Untuk lauknya, tunggu video berikutnya. Sampai jumpa. Terima kasih sudah nonton video kali ini ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.